nan mujuh hendak dapat diraih, nan malang sakijau mato dek bansai mangkong manyisi jauh karan tak kurang lah lare badan de untuk nan mandeh acok papasan nan ayah badannya juo bila buyuan kapulang mandangah kabanan tibo raso hati indah api cayong ayah bayi untuk salamonyo tatagun di tengah laman katiko denailah pulang saku lili yang kurang larang ayah mato tuo kini latapan junjungan kami lah hilang oh Tuhan tolong tabakan kisah tangi tolong antoan tampekkanlah ayat lah lare badan de untun nan mandeh acok papasan nan ayah badannya juo bila buyuan kapulang mandangah kabanan tibo raso hati indah api cayong ayah bayi untuk salamonyo tatagun di tengah laman katiko denailah pulang saku lili yang kurang larang ayah mato jatuh badarai bisa tangi di rumah gadang dan di bawah ayah ndak basuaro lagi tongga tuo kini latapan junjungan kami lah hilang oh Tuhan tolong tabakan kisah